ntxov kawg nkaus na, nyuam qhuav 4 moos no xwb na. Yuav luag txog 3 moos tawm no xwb na. Tuaj txog Mos Lwj na kwv tij na. Ib pliag mus saib tuaj puas tau li cas na, mam li thaij na. Thawj thawj hnub tuaj Mos Lwj qhib nyob rau hauv Wisconsin no na. Es tsam no tab tom mus nim no ua nrhiav chaw tua Mos Lwj ua ntej, tos ua cov dab hau los yog sawv daws tuaj tua na. Ces 3 moos ntxov, nyuam qhuav 3 moos tawm xwb ces peb twb tuaj na. Siv GPS xwb na, qhov no qhov chaw tshiab tsis tau tuaj hlo li na. Ib pliag saib peb tua puas tau na, peb plaub tsib leeg liam thiab na. Kwv tij na, yuav lom zem os. Yog muaj ces yuav lom zem, ho tsis muaj ces yuav tsis pom dab tsi li na. Yog los yog, yog kwv, nyuaj tiag tiag. Koj yog tus nrhiav qhov no rau peb los los yog leej twg nrhiav na? Tsis tuaj xwb puas yog? Ces koj rov qab mus nyob koj qhov koj tua tau ntawd ntag pob? Kawg, tom ua lub voj hav uas yuav daim teb los nrad xwb mas puas yog? Yog kawg, yog kawg, yog kawg. Tuaj ib tug poob, ib tug nrog rau sab tid na, sab tim no. Ib pliag kuv mam coj kuv niam mus qhia. Kuv tuaj ob tug kiag pem los rau nram no, rau lub laj roob no. Ces kuv tuaj ntawm ib tug ntawm nrad lawm, ces ib tug kiag sab tod lawm tsis paub yog ua cas lawm. Ces tau ob tug yog cov maum tsis muaj tsis pom pawg na, ces ib tug ntog rau tim no lawm, ho ib tug ntog rau nram no lawm. Tseeb tiag tiag li. Nram no tuaj na. Nram no. Ib tug ib tug na. Ncaj no sab tid. Sab tim no ntag. Pov tsag no tid. Ncaj tau ob tug no. Ncaj no sab tid ntag. Tug sab tid. Ib tug rau ntog nrad sab tim no, tim no, sab tim no ntag. Ib pliag kuv coj peb mus saib. Ces koj nraud thiab. Ces yog nkawd thaiv qhov nraud ces tsis los, cov nraud tsis los thiab, ces thaum no nyob ntawd thiab, thaum tid nyob tid thiab ces cov mos lwj los ces kawg tias khiav qhov no los seb puas los saud xwb, tsis los ces tas xwb. Tom kuv tod lawv tsis, thaub tid sib yog tuam xwb mas yog tsis yog thaub tid, thaub ib zaum tsis zoo zaum qhov ntawd xwb los yog zaum thaj tsam tom ntej no xwb na. Thaub kuv tsis pom, thaub nyob nrad qhov tiaj tiaj na los? Muaj ib thaub nyob tid. Ploog tid ne. Tus tid no yog. Yog tias tsis yog tuam nkawd ces yog thaub zaum ntawd xwb no, rau qhov kuv nyob saud kuv ntsia ntsoov xwb. Thaub no tej zaum tsis yog tuam nkawd rau qhov hnav liab tag nrho. Thaub no tej dab thaub no mas tuaj liag thaub no na. Thaub no mas tuaj liag peb tsib kaj ntug thaub mas tuaj. Tawm teeb tib si. Thaub tawm teeb tib si, thaub yeej tsis nim tawm teeb li, yeej pom pom kev li ntag, thaub tawm teeb tib si thaub mas tuaj. Tawm teeb yog lawm ntag. Tawm teeb yog thiab tiam sis thaub tuaj txog ntawd kuv tsa teeb rau thaub thiab ces thaub cia zaum nrad xwb na. Thaub cia zaum kiag kev xwb. Thaub zaum nrad kev tos cov nqis saud los los mas yog ntawd na. Thiab tias taug kev na. Txoj kev no xwb los yeej taug kawg, tuam mas twb los txog no tuam na. Ho thaub tid mas nws muaj nws. Yog mas, yog los txog ntawd mas. Yog ob tug phawj leej twg chob ib tug phawj daim mas los. Peb tsis muaj pib txhua tus ne. Kab tias kuv daim, kuv yuav tsum yog kuv tua kiag kuv mam chob ho. Tus phawj na. Chob ces kuv tsis tua xwb. Tsis yog nyob twg kuv ob hnub. Gonna hunt all day. I still gonna hunt. Kuv xav tias peb muab cov no fab sim tso, tag kis peb yuav tuaj peb mam rov qab tua, yog rau qhov peb tua xya tus no ntau lawm. Twg tua tau twg cab xwb. Yog ces kuv muab twg tua tau twg cab xwb, wb tsam pab zov ntxiv. Tab sis tus no he and I didn't get anything yet, so nej cab wb pais zov pem neb qhov. Koj tsis cia tus ntawd khiav los nram kuv, kuv tua kom kuv zoo siab thiab. Thaub Meskas zov ntawm kev ntawd tag kis no kaj kaj ntug thaub cia tuaj zaum ntawd, kuv nyob saud kuv ntsia ntsoov thaub xwb ces muaj ib thaub nyob kiag tim npov roob, thaum neb nce lub roob ntau plaws saud na. Peb tus tua xya tus na, kuv ces nkawd nyob no peb tus tua ntau kawg nkaus li. Nyuam qhuav yog kuv ib moos xwb tsam no na, ces tej zaum peb yuav cab mus tag kis peb mam tuaj tua dua. Ib co yuav tau mus tsav tsheb los rau ntawm no, peb cab mus rau ntawm no. Bro, xav koj tau mus tsav koj lub, los yog muab khij kuv mus tsav yom. Es nej mas, hu, sab kawg nkaus. Tsam no peb cab nqa cov rooj no mus rau tsheb tso peb mam rov qab mus cab dua lawm. Tso mov lwm rau nram no lawm. No puag nrad, kwj ha, sab. Sab tiag tiag. Mus nrad los ces twb yog ib xuab moos lawm. Nrad los no, xyov mus cab thiab. Ces hnub no 12 moos, peb cab tsaus ntuj seb puas tas lawm. Sab kawg nkaus na. Peb cia ib tug hunter zov cov mos lwj nrad lawm, ces peb mus na. Sab tag npaum no los cas ho yuav yug los ua ib zaug txiv neej thiab, yuav tau tuaj tua tej tsiaj no thiab lauj. Poj niam lawv pheej cem cem peb os, peb yeej tsis tsim txiaj kiag. Sab kawg nkaus, sab kawg nkaus lawm. Oh, this one you need a good paint job, Chia. Yeah. You need to strip all this out. Yeah. The paint out. Oh, I know. I got some car. Then you can make this into a brand new one. Peb mus ib xuab moos tawm peb los txog, cab tau ob tug no tshuav plaub tug lawm, tshuav tsib tug lawm. Peb sawv tau mus cab ntxiv thiab. Ib tug rov qab txog ko taw no mus, rov qab mus zov ces no peb tsis taug ko taw li, peb muab khib rau yawg. Peb, koj tseem qab pais cross Meskas thiab. Tsis, tias yawg mus ib ntsis tsam peb mus ces lawv nrhiav lawm yawg yog mos lwj a. Koj nyob sab tid, koj rov qab hla lub kwj ha qhov tiaj tiaj koj kaj pem qhov tias phaw zoo nkauj thiab tsis xav cia ntev thiab. Rau qhov peb mus no rau nrad yeej 20 30 nas this thiab. Tsis khe li os. Kuv tsis khe li os, nrad twb qhov chaw nres ces nres tsis khe li os. Ces nej ho mus nrhiav qhov ntawd. Kaus mom tej los tsis ntoo li, sab rau hwv. Tam no, pais tam no. Ces tseem koj lub uas. Ok zog mas. Yog kuv tsis nco qab ne. Khaub ncaws thiab khau na tseem ceeb. Koj siv yog qub ces nws loj thiab nws hnyav. Nws sov zawm zawm na. Tej ris no zawm zawm. Twb tsis hle cia ob lub hauv thiab kom txias zias thiab thiab. Ua txiv xeeb. Make a lot of difference. Tuam tsis nqa tuaj kuv ces kuv yeej tsis xav mus cab mus li. Kawg tsis yeej li no mas. Tso kiag muab rau ces koj paub pais kev. Koj tsis nqa, hloov khau hloov ci kiag ces koj paub pais kev. Yog kawg. Lub hnub nyob saum no xwb na. Ib pliag lub hnub poob puag tim no. Lub hnub nyob saum no poob tim no, peb mam li tas. Yim ceg na, ib ceg, ob ceg, peb ceg, plaub ceg, tsib ceg, rau ceg, xya ceg, yim ceg na. Kub zoo me tab sis kub zoo nkauj kawg na. Tus no yog tus suv dawm na, tus no na. Kuv pom kuv mus zov zov, koj tias kub ntev zog no thiab os, tab sis yeej zoo no xwb os. Ub, haib kawg nkaus, haib kawg nkaus. Tsawg tsawg moos los? Koj mas peb lav kim kawg nkaus na. Yog lawm, yog lawm. Koj zov tau yog kawg nkaus li. Los sab tim no los no na. Sab tim no los. Ces nyob tom npoo roob tom no. Tshuav ob tug pem no thiab no, mus saib ob tug pem no seb. Ob tug pem no thiab no. Ab yawm tua yog ab no na. Ab yawm los zov deb deb puag saum no xwb. Qhov chaw no qhov secret na. Ua ib tug no thiab ne. Kab pij nyoog xwb. Ub, es peb tug ces khiav ua ke los ntag. Nyias los nyias sij hawm los. Los peb tug los ua ke kiag lawm. Haib kawg sim no na. Zov hneev thiab phom ces vam tej tug zoo no xwb tiag lawm. Kuv muaj hnab thiab mas. Suav tus no thiab tso, ib ob peb plaub tsib rau xya ces tab sis ub nws kub zoo nkauj kawg nws no na. Ub, Ib kiag. Qhav doog lauj. Ces los li no ne puas yog? Nws los mus rau tom kuv tab sis mas nws los tsis dhau qhov tsaus tsaus tid ces kuv tsis pom na. Hey, bud, yeah. Huh? This is much smaller than mine. Really? Yeah. Really? Es tus no leej twg pom qhleeg mas kuv xav coj kuv daim lawm. Nej kam no muab tus no kuv. Koj twb tau dai hauv tsev. Tsis tau dai hauv tsev. Koj twb tau, koj tus tshuam laus tshaj tus no thiab, brother. Kuv tus kub tsis zoo npaum no. Tab sis kuv tus koj paub tias cov kub no nws dam txij no txij no xwb. Oh man, this is killer. This is ghost. Oh my God, this is beast. Wow. Wow, ib ceg, ob ceg, peb ceg, plaub ceg, tsib ceg, rau ceg, xya ceg, yim ceg, cuaj ceg, 10 ceg, 11 ceg na. Es neb qheem los tus no na. Yog tsis kam wb, tus no yog tsis kam wb. Kwv tij na, peb zov zov puag niaj puag xyoo ces vam tej tus no ntag no kwv tij na. Ib kiag tus no na, tsis tshaj kuv tus thiab os yog. Zoo tshaj. Kuv nyiam no na. Ua cas tab sis nws tseem tshuav cov ntseeg os. Haib kawg haib kawg nkaus li na. Tus khiav dim sab los ntev tshaj ntawd. Puas yog mas? Txhais tau tias tseem tshuav ib tug kub loj tshaj tus ntawd thiab los mas. No kuv hais tus uas nws, tus kub dam nws nrau kub dam lawm na, tus ntawd yog tus tseem loj tshaj cov no los mas. Ua yog ntawd tuaj zov thiab as. Tus pem twb mab qhov chaw no lawm lauj. Ua los, tus pem mab lawm ces kuv lam yuav kuv qhov tid xwb. Tab sis los xyov puas los txog. Thaum los txog ntshe tsaus ntuj yog. Kuv xav yom. Plaub tug maum. Oh my God, pw pem yog. Cov mus li coj mus cab mus ua ke tas peb mam li muab thaij. Yog tsis kom koj ob tug ne. Tid lawm yog. Ok. Peb xav tias ntshe koj cab txog nram tiaj tos peb. Tsis kom tawm, rab riam ntse, ib tug los tsis ntaus ib rab rau yawg li thiab, ob tug ntawm neb na ua ke npua, tsis ntaus ib rab rau yawg tau siv thiab. Ok mas, li no xwb. Yeah, this is all everybody's dream. Koj tus no kuv xav tias Loj tiag, loj tsis tshaj no li na. Mus rub na yom. Haib tshaj plaws mas no, kwv tij, peb mas zoo siab tshaj plaws li na. Lub xab lej no tsis zoo cab cov phawj na yom, lub no na yom. Cov maum mas zoo cab ntag. Maj mam so. Lawv tua nas xwb. Sab tom, sab xis tsawm tsawv nrad kiag nrad ob tug ntoo na. Brother side. Lub no. Tsis yog ntawm koj, kuv xav koj mus ntawm ob tug ntoo ntawd no. Kuv xiam qhov ntawd os. Tus no pw nram no kiag li na. Tus 11 ceg kiag ne. Cab tau los tseem tsis yog yus tus, lawv tseem yuav kiag thiab. Tsis tau. Ob tug pem tab tom thawb vum tom no na. Tej tau mas. Peb tsis ni ob peb tij li. Muab kiag ob tug phaw ua ke, rau qhov tias lub laub es koj cab tau. Sab tshaj plaws thiab. Tshaj no tsis muaj. Muab koj lub laub coj los wb nrog no los ntxiv. Ces wb cab, wb muab ob tug phaw ua ke kiag. Ces muab lub me cab, ces muab lub no cab ib tug phaw, cab ob lub xwb mus cab ob lub laub tuaj txog. Npog tshaj peb rov qab tuaj pem tuaj txog, koj cab mus los txog no na. Kuv cab mus pem sab os. Tab sis cas lawv nyob ntawd a yog. Peb tus phaw no na. Cuag li uas cov no ces yeej cuag li Zack lawv cov nyob hauv uas YouTube li lawm las. Yog, Zack tua cov twb tsis zoo no na. Ua rau qhov tias kuv raws tau qhov no koj thaij tav thiab li. Peb ib tug tseem rov qab mus no rau pem lawm na, mus ua tshuav ob tug mus nyob pem no thiab, ces lawv tseem mus coj pem na. Tsis muab txiav ko taw. Ub, zoo kawg thiab yom. Yog xav xav li cas pom peb tau mos lwj zoo nkauj khiav. Khiav tes tsis peb tuaj no tag tseem nyob ntawd ruam rau. Peb mus thaub ntxees sab nraud lawm. Mos lwj ntau mus no. Ruam yam. Yog kawg. Los los nws khiav xwb na. Ub, ob niag loj kawg thiab yog. Khiav, khiav sab tid, nyob nkaus sab lub kwj ha sab tid os. Puas phais rau na los? Txog tsev mam phais thiaj tsis los los. Qhov tias mas txog tsev ces muaj ntsis tsw phem thiab koj phais ces los los tsev thiab. Phais kiag mas kuv xav. Yog, lawv khiav peb phais kiag mas. Tau kawg. Phais kiag. Kuv nyob ntawd peb tsis zoo phais thiab, nkawd khiav peb phais kiag. Ua dim zis kiag. Kuv twb dim ob pag. Ua dim zis ntso. Tej zis no tsau tom no dim los dim muab los tsis ntau thiab no na yog. Kuv xav kom dim zis ntso mas teb tag nrho lub bladder na. Yog txhaws txhaws na. Tam sim no tseem, tus tom no los tseem ua dab pab mas dab pab. Wb mus tau yog wb cab ua ntej tso wb mam maj mam tuaj pab nkawd. Tug no thiab na, tsib tug. Qhov no thiab na. Ob tug pem no, nkawd muaj peb tug nyob pem no thiab na. Nyuaj kawg nkaus. Sab tag tag, kuj ncau ceg vos xwb na. Thiab tus no, yog niag no ib leeg xwb. Lam hnav los? Tsis no tab sis hnav tim av. Yog. Tseem txiav pas los na. Txiav pas los ua tso rau thiab li. Koj rab ntawm koj ntse thiab os yog. Tsaus ntuj kiag. Ok mas neb ces hero kiag os. Ok mas tsim nyog kawg nkaus. Cov no ces yog leej twg tsis noj nqaij mos lwj ces thaub hu os. Sab kawg nkaus li os. Sab dhau los. Tsis ris txej ntsim, Vam Tshaj twb ris lub zog txej ntsim. Ntawd ho, ntawd thiaj li ho. I'm not gonna go with you guys yet, so whose car is gonna take it off? Yeah, I'm not gonna go with you guys yet. I just gonna. Sean, Nate, Lou, do you have a hitch? Hey, you got a hitch for your car? Ob tug no ces xav tus tuaj nqa mus xwb mas yom. Ob tug no na yom. Peb muab faib rau tus no ces yawg Xeev Loos coj mus lawm. Rau yawg ib tsam yawg seb yawg tuaj puas tau koom peb na. Nyob ok ua. Ok. Ok.